Ball. Frost.
Frost. Blue Sea Dragon Grotto. Round one, fight! Cabal wins. Devora. Cabal. Shao Kahn. Shang Tsung's Island Ruins. Fight!
Final round. Fight! Johnny Cage. Tá na hora do show. Não tem papel pra mim no seu filme? A vida é curta demais pra perder tempo com babaca. Round 1. Fight! Você perdeu isso aqui? Round 2. Fight! Thank you.
confia. Se afogando, é? Final round. Fight. Fight! Thank you.
Final round, fight! Sub-Zero, Shaolin Trap Dungeon. Yeah.
o meu reino. Raiden wins. Scorpion Raiden. Fight! Johnny Cage, Shao Kahn. Johnny
Tá na hora do Round 1. Fight! Melina. Kung Lao. Liu Kang. Atenção! Ah!
fight! Você é uma desgraça. Final round. Fight! Muito afiado! Frost. Devora.
2, fight! Devora. Raid. Shang Tsung's present rules. Round one, fight!
Devora. Island ruins. Fight.
Fight!
Devora. Rated. Shang Tsung's Island Ruins. Thank you.
tem um caminho. Final round. Fight!
Devora. Shang Tsung. Shang Tsung's Island Ruins. Devora wins.